Funa kulandileni ku Streams of Light muli ndi ine Yoda Daniel tikupanga part 3 baada Tsopano kuchoka ku chikhulupiliro pita chikhulupiliro. Tifuna tiwerenge Aroma 1:17 menene verse imene tasigwire mkatha lero akamba zino pakuti mmenemo chaonesedwa chilungamo cha Mulungu chakuchokera ku chikhulupiriro kuloza ku chikhulupiriro monga kwalembedwa, koma munthu wolungama adzakhala ndi moyo ndi chikhulupiriro. So tikambakamba za olungama ndikamba za amene ali mwa Khristu Yesu. Pali njira imodzi yokha imene tingakhale nayo ndi moyo, ndiyo kukhulupirira. Tikakhulupirira timakula kuchoka ku chikhulupiriro kulozera chani ku chikhulupiriro chake. So ngati tifuna tikhale olumikizana ndi Mulungu, tifuna tikhale anthu akuyenda mwachani mwa chikhulupiriro. Panali lifestyle amene tikaona muno bwino lifestyle amene akuyimirira ino ndi ndani ndi ineyo anayenda mwa chikhulupiriro kuchoka kwa Igupto, dziko la ukapolo. So ifeso panopa tikuchoka ku Igupto mene tinalife mu ukapolo, tifuna tikale Kenani mene kuli zonse zimene Mulungu anatilozera ife kamba za Kenani wakumwamba. Exodus 16:1 ndi 2 akuti chani mpaka 3. Ndipo anachoka ku Efereimu ndi khamu lonse la ana a Israeli linali pa chipululu cha Sinai, ndicho pakati pa Efereimu ndi Sinai. Tsiku la 15 la mwezi wachiwiri anatuluka dziko la Igupto 2. Ndipo khamu lonse la ana a Israeli linadandaulira Mose ndi Aaroni mkulu, ananena nawo ana a Israeli, mwezi titafa ndi dzanja la Yehova mdziko la Igupto, kukhala ife pa miphika ya nyama, pakudya mikate ife yokhula, pakuti mwatilusa kudza nafe m'chipululu muno kudzapha msonkhano wonse ndi njala. So ana a Israeli akulira, hamwene mwatichotsa meja kuti zafe kuno ndi chani ndi njala, right? Ndi Mulungu apanga chani atamva kuti anthu akulirira kwa Mose. Exodus 16:4 ndipo panati kwa Mose, taona ndidzavumbitsa inu mkate wodzera kumwamba, ndipo anthu azituluka ndi kula muyeso wa tsiku pa tsiku lake, kuti ndiwayese ngati ayenda m'chilamulo changa kapena ayi. So panali chinthu chimene Mulungu anapasa anthu kuti aone ngati atende m'chilamulo chake kapena chani kapena ayi. So Mulungu akwapasa mana kuti anthuwa awayese ngati atende m'chilamulo chake kapena ayi. Now tikamaona mu zithu zimene Mulungu akutionesa, akuonesa olumikizika pa mkate imene atapase ndi kuyenda m'chilamulo chake, right? Tikamakamba za muchenicheni chochitika mwa moyo wa Khristu, Aroma 8:3 pakuti chilamulo cha mzimu wa moyo mwa Khristu Yesu chandimasula ine ku lamulo la uchimo ndi la imfa. Anthu amafunika afe ndi Mulungu anapasa chani, anapasa mkate mana kuti akhale ndi moyo, komanso kuti ayese ngati atende chilamulo chake. Nde komano muchenicheni tikuthaonana kuti anthu adakafa ndi njala, komano muchenicheni tikuona tino chilamulo cha moyo mwa Khristu Yesu. Tikambakamba za moyo umene akutipasa ife, it's the spirit of the law of life. Malamulo 10 analembedwa pachani pa magome a moyo, koma ife tikulandira moyo weniweni umene uli ndi chero chimene malamulo 10 amangochiyankhula. Tikuchipeza chero chimwe ndani mwa Yesu Khristu. Ne moyo wa Yesu Khristu ukambidwa kuti ndi lamulo la moyo wauzimu, right? So tikulandira moyo umenewu wa Yesu Khristu umene tikupulumutsidwa ife ku lamulo la uchimo ndi chani ndi imfa. Waya akuyisa ntchito kuti maoti lamulo mukapita pa YouTube page yathu mukaona tino chimo ndi chani, ndapanga series ya kuti chimo ndi chani mukayionere. Wanakhanira kuti tikamakamba za chilamulo ndi zinthu zimagwira ntchito mbali imodzi. Tikamakamba law of gravity zinthu zonse zimagwa pasi. So tikamamba lamulo la uchimo ndife ndikhalide la uchimo limene nthawi zonse limatifikisa ife ku uchimo. Ndipo lamulo lina la moyo wa Yesu Khristu umene nthawi zonse tikakhala mwa Iye limatipisa ife kuchani kuchiyero. So tutaona moyo wa Yesu Khristu utipulumutsa ife ku moyo wathu wachani wa uchimo, ngati mana wa moyo amene ndani Yesu Khristu. So tikaona mwene Yohane 14 verse Yohane 6 verse Yohane 6:48 atuza fenatuno
ine ndine mkate wa moyo. So Yesu Khristu apereka ni chani? Mkate wa moyo. Tatino mwakawana nadya m'chipululu ndipo adamwalira. Mkate wotsika kumwamba ndi uwu, ndi munthu, ndi kuti munthu adyeko ndi kusamwalira. Mkate wa moyo ndi Yesu Khristu. Akhala bwanji mkate? Yohane 1:1-4 no. Panyama panali mawu, ndipo mawu anali kwa Mulungu, ndipo mawu ndiye Mulungu. 4. Mwa iye munali moyo, ndi moyo munali kuoneka kwa. So Yesu Khristu ndi mkate wa moyo. Moyo ngati mkate umene unagwa muchipululu unapasa moyo wakuthupi anthu amene anali njala, kuti amawalingalira kuti titha kufa m'chipululu muno. Inu ndi ine tikukhala ndi moyo kudzera mwa Khristu Yesu, kudzera mwa moyo umene akutipasa ifeyo wauzimu, ukutchedwa ndi mkate wa chani? Wa moyo. So moyo umenewu ndi moyo wa umulungu wa Yesu Khristu, monga ngati mawu a Mulungu a moyo. So mana amene anapasidwa ana Israeli umemirira chani? Moyo. So tentembe ndikuona anthu ambiri amona no tendwe Yohane 5:39 no. Musanthula malemba popeza muyesa kuti momwemo muli nawo moyo osatha, ndipo akuchitira ine umboni ndi iwo omwewo. So anthu amene amakhopera kuti ukhale moyo osatha uzolenga mavesi, uzoleza mavesi, mwesara mene mwanthu amona ngati muli moyo osatha, kumene zunguchitira umboni ndani? Yesu Khristu. Verse 4 no. Ndipo simufuna kudza kwa ine kuti mukhale nawo moyo. So ngati sitingathe kudza kwa Yesu Khristu amene ali mawu a moyo, sitingakhale nawo moyo. Mawu a Mulungu amatilozera ife kwa Yesu Khristu. Mangati sitiziyepesa ife tokha ndibwera kwa Yesu Khristu, sitikhala nawo chani? Moyo. Nkhani yayikulu ndili imeneyoyo, kukhala nawo moyo wa Yesu Khristu, khala ndi mawu a Mulungu amoyo. Yohane 6:63 wopatsa moyo ndi mzimu, thupi silithandiza konse. Mawu amene ndilankhula ndi inu ndiwo mzimu ndi moyo. Verse 68 Simoni Petro anamuyankha iye, Ambuye, tidzamuka kwa yani? Inu muli nawo mawu a moyo osatha. Tikamakamba muno bwino tikaika Yohane 6 anazati mudye thupi langa mumwe madzi anga. Amakamba za chinthu china choposa imene amazati zimene ndikufotokozerani ndi za uzimu, ndi za moyo. Yesu amakamba zoti timulandire iye kwathunthu, na ndiye zimene ananena ndi kukhulupirira zimene anatilonjeza, ndi kulandira moyo wake mwa ife. Tikamakamba za mwazi tikukamba za chani? Za moyo. Tikamakamba za thupi lake tikukamba za chiyanjano chimene timapezeka pamene tilabadwa tsopano, tikalandira mzimu wake, tikalandira moyo wake, timakhala mbali imodzi ya thupi lake. So pochita zimenezi Yesu amati mawu amene andayankhulawa ndiwo uzimu ndiponso ndi amoyo. Ndipo Petro ananena, tipitanso kwa ndani? Pakuti inu muli ndi mawu achani? Moyo. Yesu Khristu ndiye mawu amoyo. Tikaona muno mana amene wawa, ndipo Exodus 16:10 ndipo kunakhala pakunena Aaroni ndi khamu lonse la ana Israeli kuti iwo analimbikira chipululu, ndipo taonani ulemerero wa Yehova unaoneka mtambo. 21 ndipo anawola mmawa ndi mmawa yense monga mwa njala yake, popeza likatentha dzuwa masuku. So tikamakamba za mana atuna kuoneka ulemerero wa Yehova. Ulemerero wa Yehova unaoneka kena kuchina chani? Mana anapezeka pene waliponse. Koma dzuwa likangotuluka mana samatheranso bati ombo. Chimene chitiphunzitsa ife kuti chani? Thessalonike 2:14 atino kumene anakuyitanani inu mwa uthenga wabwino wathu kuti mulandire ulemerero wa Ambuye wathu Yesu Khristu. Tikamakamba za uthenga wabwino tikulandira ulemerero wa ndani? Wa Yesu Khristu. Ulemerero umeneyo ndi uti? Machitidwe chapter 2:32-33 Yesu Khristu anazozedwa ndi chani? Ndi mzimu woyera pachifukwa imene yakutisanula ife. So pamene tikulandira ulemerero wa Yesu Khristu tikulandira mzimu wa Yesu Khristu, tikulandira moyo wa tsopano, right? So mama ena uliwonse dzuwa lisanatuluke, mwanjitena tisanayambe ntchito zathu, tifunika tiziyika nthawi yapadera at least 1 hour molumikizana ndi Mulungu m'mapemphero. Mawu ena uliwonse tikapanga zimenezi ndiye tikulandira ulemerero wa ndani? Wa Ambuye. Iyi ndi chimene Yesu Khristu anatikira kuti izikhala chinthu chokhazikika pakati pathu, right? So tikaona muno bwino Yohane 1:51 ati yani, ndipo ananena naye, inde ndinena ndi inu
mudzaona thambo lotseguka ndi angelo a Mulungu akukwera natsika pa Mwana wa Munthu. Kudzera mwa Khristu Yesu madalitso onse akumwamba amakhala kupezekeratu kwa inu. Right? So tikamakamba Yakobo anati makwerero akutsika akukwera kumwamba ndipo angelo amatsika ndi kukwera. Kwerero limene jali ndi Yesu Khristu. Amasegula makoma kumwamba. Kwa inu ndi ndani? Ndineyo. Dzuwa lisanatuluke tizilumikizana ndani? Ndi Yesu. Mapemphero mu morning devotion Exodus 16:16 mpaka 19 adiyani ameneyo ndiwo mawu walamulira Yehova. Aoleke yense monga mwa njala, aoleko yense monga mwa njala yake, munthu mmodzi omeri limodzi monga momwe muli yense atengere iwo mhema wake. 17 ndipo ana a Israeli anatero naola wina yambiri wina pang'ono. 18 ndipo amene anayesa ndi omeri, iye amene adaola wambiri sunamsalira, ndiye amene adaola pang'ono sunamsowa. Yesu anaola monga mwa njala yake. 19 ndipo Mose ananena palibe munthu asiyeko kufikira mmawa, koma sanamvere Mose, ndipo ena anasiyirawo kufikira mmawa, koma unagwa mphutsi ununkha, ndipo Mose anakwiya nawo. So wothaona tunalesa amatenga monga ngati mene akumverera njala yake. Okay? Ungosungira mmawa zimatani? Zimaola zimene zikuphunzitsa ife kuti yani pamene tili mwa Khristu Yesu chisomo cha Mulungu chimabwera kwa ife daily. Pamene tupanga morning devotion ndizoona no morning devotion imeneyo titolera madalitso a Mulungu, tikhala ndi chisomo cha Mulungu chotikwanira tsiku limeneyo. Mmawa sefakayi nthawi yapadera yoti tikumane naye. Sindingamadera ine ndimapemphera azonene napemphera lero basunguvundumuka mapita okayi. Kani nthawi yolumikizana ndi Mulungu daily. Chisomo chathu chimabwera daily. Mulungu wathu Mulungu wa lero si Mulungu wa dzulo. Exodus 16:23 mpaka 25 ati yani ndipo ananena nawo, ichi ndi chomwe Yehova anakulankhula mawa ndiko kupuma bwalo lopatulika la Yehova, chimene muziotchani ndi chimene muziphikani ndi chotsala chikukhalireni chosunga kufikira mmawa. 24 ndipo anasunga kufikira mmawa monga adalamulira Mose, koma sunanunkha ndipo sunagwa mphutsi. 25 ndipo Mose anati mudye lero kuti lero ndilo sabata la Yehova mupeza lero pabwalo. So tikamanga za mana inali tsiku limodzi lokha imene mana samagwa, Saturday imene inali tsiku la chani la sabata. Mana amagwa double portion Friday lino la sabata limene anthu asakaole samapezapo kanthu. Zikuphunzitsa ife chani tikamawerenga Genesis 2:1-3 mapatuno zitatha ndipo zinatha kumangidwa zomwe ndi dziko lapansi ndi khamu lawo lonse. Tsiku lachisanu ndi chiwiri Mulungu anamaliza ntchito yake yonse anayipanga, ndipo anapuma tsiku lachisanu ndi chiwiri ku ntchito yake yense. 3 Mulungu ndipo anadalitsa tsiku lachisanu ndi chiwiri naliyeresa limenelo, chifukwa limenelo adapuma ku ntchito yake yonse imene Mulungu anayilenga ndi kuyipanga. So tikamakamba za tsiku la sabata ati Mulungu anapuma ndi kuliyeresa tsiku limene ndi kulipatula. Izo zinali mu chilengedwe. Okay? Umaona pali ntchito ina yapadera imene fika tizindikire nato Masalmu 51:10-11 apo no mundilengere mtima woyera Mulungu, mukonze mzimu ukhazike mkati mwanga, musanditaye kundichotsa pamaso panu, musandichotse mzimu wanu woyera. So Davide wapemphera ndi Ambuye chonde mundilengere mtima woyera. Tikamakamba za chipulumutso ndi chilengedwe. Mulungu atikonzanso ife pamene tagwa kubwezeretsanso pamene ife tinali kudzera mwa Khristu Yesu. So pamene tikupulumutsidwa tikulengedwanso mwatsopano. Anthu amene alengedwanso mwatsopano akufunika apeze mpumulo mwa ndani? Mwa Yesu Khristu. So tikamakamba za mana ndi kupumula kumene unalipo nthawi imeneyi yachisabata inenso mana samagwa, koma anthu amafunika atani angopumula ndi kusungiratu mana times 2. Psalm 25:17 ati yani koma ali chifukwa chake ngati munthu aliyense ali mwa Khristu ali wolengedwa atsopano, zinthu zapita taonani zizakhala zatsopano. 18 koma zinthu zonse zichokera kwa Mulungu
amene anatiyanjanisa kwa yekha mwa Khristu natipasa utumiki kwa chiyanjano. So tikamakamba za mpumulo weniweni, aliyense amene ali mwa Khristu Yesu ali olengedwa atsopano. Pafika chimene chichi tikutha kupumula mwa ndani? Mwa iyeyo. Akutipasa utumiki wina wa chiyanjano, so tikatenge ina tabweretsa wa ndani? Kwa Yesu Khristu. Mateyu 11:28 mpaka 30. Idzani kuno kwa ine nonse akulema ndi akuthodwa, ndipo ine ndidzakupumulusani inu. Senzani goli langa ndipo phunzirani kwa ine, chifukwa ndili wofatsa ndi wodzichepetsa mtima, ndipo mudzapeza mpumulo wa miyoyo yanu. Pakuti goli langa lili lofewa ndi katundu wanga ali wopepuka. So Yesu Khristu akutifuna kuti tidze kwa iye ndi atipatse chani? Mpumulo. Ngati tikulema ndi kuthodwa, tikufunafuna tikuyesayesa kuti tikapulumutsidwe. Talema ndi kuti kubwera kwa iye atipatse chani? Mpumulo. Mulungu adapumula pachiyambi chifukwa anamaliza ntchito yake yakulenga. Tikamakamba za chipulumutso, ntchito yonse inamalizika mwa Yesu Khristu. Yesu anagonjetsa tchimo, anakhala woyera, anakonza moyo umene analumikizana ndi Mulungu, moyo umene ali woyera woyeresesa, moyo umene unapambana ndi imfa ndi kugonjetsanso imfa, moyo umene unakhalako pa dziko lapansi pano, umoyo umene Mulungu wona nati mwana wanga wokondedwa mwa iye ndikondedwa. Moyo ukhawo umene unakwaniritsa zonse. Pachifukwa chimene chichi ifeyo tikabwera kwa iyeyo tiona monga ngati mu chilengedwe analenga zonse ndi kupumula, ifeyo tikabwera mwa iyeyo tikungopumula. Ngati ntchito yonse yachipulumutso anayimaliza kale. So akutiza ifeyo tipumule mwa iyeyo ndipo tisenze goli lake. Mwanjira tikamanga goli ndi chimene chimamanga zinyama ziwiri. Mwanjira ndauza ifeyo timusatire iye, timkhulupirire iye, tipumule mwa iyeyo. Tikamakamba Exodus 5 mpaka 6 ndipo tsopano ngati mudzamvera mawu anga ndithu ndi kusunga chipangano changa, ndidzakuyesani chuma changa chapadera kuposa mitundu yonse ya anthu, pakuti dziko lonse lapansi ndi langa. 6 ndipo ndidzakuyesani ufumu wanga wa ansembe ndi mtundu wopatulika. Awa ndi mawu amene ulankhule ndi ana a Israeli. So Mulungu akumuwuza Mose woza anthu aona kuti ndi ayesayo ufumu anthu opatulika. Tikamakamba za sabata nayichizikiridwe ndi Mulungu amene akuwapatula anthuwa. Anthu opatulika, right? So inuyo ndi ineyo kudzera mu mpumulo umene ukupeza mwa Yesu Khristu tikutengedwa ndife anthu otani? Anthu opatulika. Ndife anthu amene tapatulidwa ndi Mulungu wathu Yesu Khristu. 1 Petro 2:5 inunso ngati miyala ya moyo mumangidwa nyumba ya uzimu, kuti mukhale ansembe oyera mtima, akupereka nsembe za uzimu zolandidwa ndi Mulungu wa Khristu. So ndife anthu opatulika, ndife anthu amene tikupumula mwa ndani? Mwa Yesu Khristu. Tikupumula mwa Yesu Khristu amene ali ngati Mulungu wathu, komanso amene ali ngati tate wa fuko la anthu amene ali ogonjetsa. Yesaya 9:6 kwa ife mwana abadwa ndipo adzatchedwa Mulungu wamphamvu, tate wosatha. Kudzera mwa ichi ifeyo tili ngati miyala imene ikumangidwa kuti pakhale ngati nyumba ya uzimu. Ifeyo tikhale olandilika, anthu amene tipumula mu chipulumutso chimene Yesu Khristu watipangira. Exodus 16:23 amene ndipo atanena nawo, ichi ndi chomwe Yehova analankhula mawa ndi kupuma. Sabata opatulika Yehova chimene muziwotcha-wotchani, chimene muziphika-phikani, ndi chotsala chikhalireni chisungafikira mawa. 24 ndipo anasungafikira mawa monga adalamula Mose, koma sunanunkha ndipo sunagwa mphutsi. 25 ndipo Mose anati, mudye lero, lero ndilo sabata la Yehova, kupeza lero pabwalo. Zola masiku asanu ndi limodzi, masiku achisanu ndi chiwiri ndilo la sabata, pamene padzakhala palibe. So daily amaula za tsiku limenelo. Ma Friday lokha limene amaula double portion kawiri, kuti akamala mu sabata ankhala kutani? Akupumula. Exodus 16:27 ndipo kunali tsiku la sabata kuti anthu ena anatuluka kukaola masana mapezi. 28 ndipo Yehova anati kwa Mose,
kana kusunga zouza zanga na malamulo anga kuti achite. Tikamakamba za double portion ya Friday, tifunika tingwirisise Yesu Khristu. Tikangwirisisa iye tiona nawo kuti daily tikulandira moyo wa Yesu Khristu, akutipasa mzimu wake daily. Koma kufika nthawi ina tisanalowe Kenani wakumwamba, tifuna tizalandire double portion imene ili the latter rain outpouring, imene ndine tizalandire latter rain imeneyi. Kenako tizalowa mpumulo wabata, tizakalowa mu dziko lakumwamba. So izo ndi zisisi zakuya zina zimene mutati zimange study mutha azimvesesa. Exodus 16 verse 35, ndipo ana a Israeli anadya mana za makumi anayi kufikira analowa m'dziko la midzi. Anadya mana kufikira analowa malire a m'dziko la Kenani. So anthu anadya mana kufikira analowa m'dziko la Kenani. Mwanji tena anthu anakhala zikutuza ife Friday ndi Yesu kufikira titalowa mu dziko lakumwamba. Yohane 14 verse 18, sindidza kusiyani inu mukhala ana amasiye, ndidza kwa inu. Yohane 14 verse 18, Yesu ndi amene atadze kwa ife kudzera mwa mzimu wake. Yohane 14 verse 23, Yesu anayankha anati kwa iye, ngati wina akonda ine adzasunga mawu anga, ndipo Atate wanga adzamkonda, ndipo tidzadza kwa iye ndipo tidzayesa kwa iye mokhalamo. So apa tikuzera nawo Yesu Khristu ndi amene atadze kwa ife, koma osati yekha, koma Atate wake sadzamandani mwa ife kudzera mwa mzimu. Yesu Khristu akhala nafe kufikira malekeleke a dziko lino lachani lapasi, kufika talowa dziko lakuti lakumwamba. Ndikudzera mwa chikhulupiriro chokha izi tingazimvesese. Filipi 2 verse 12, potero okondedwa anga, monga momwe mumvera nthawi zonse, osati pokhapokha ine ndilipo, komatu makamaka tsopano pokhala ine palibe. Gwirani ntchito yake ya chipulumutso chanu ndi mantha ndi kututhumira. So ngati chipulumutso yathu ni ntchito imene funa tiyigwire. Ntchito imene tiyigwira bwanji fedeni? Pakuti wakuchita mwa inu ufuna ndi kuchita komwe chifukwa cha kukoma mtima kwake ndiye Mulungu. So amene akuchita mwa ife kwakukulu ndi Mulungu. Ntchito imene tikugwira ife ni ntchito ya kulimbana kwabwino, kukhulupirira zonse zimene Mulungu atikonzesera ife, kugwirisisa nkhope yathu pa Yesu Khristu. Ichi chimene ife tikutani tikupanga kulimbana kwabwino kudzera mwa chikhulupiriro chokha basi. Galatiya 5 verse 5 ndi 6 akuti pakuti ife mwa mzimu kuchokera mchikhulupiriro tilindira chiyembekezo cha chilungamo. 6, pakuti mwa Khristu Yesu kapena mdulidwe kapena kusadulidwa kulibe mphamvu, komatu chikhulupiriro chakuchitisa mwachikondi. Ife tikufunika tiziona kuti zonse zimene tingapange sizingathe kutithana, komatu tikufunika tikhale ndi chikhulupiriro kugwirisisa mwachikhulupiriro Yesu Khristu. Mafuna kunena pali zinthu zina zimene zingatithandize makamaka m'masiku 10 akupemphera. Nakamba za mana ineyo ndikakhala ndifuna ndipemphere ndimapanga chonchi. Ndikazuka mamawa ndimangogwada pasi, Ambuye nthoza ndimandizunsa. Kenako ndikatero ndiyimbe nyimbo zanga ziwiri mahimu. Kenako ndikatero gwade pasi, Ambuye ndisogozeni ine kuwerenga mawu ndipemphera ndiyankhula ndi Mulungu wanga ndidzanga. Ndikatha pamenepo ndili masankha buku limodzi, mwa inu ndipereka buku limeneli 1 Yohane, buku limene maondokoza anthu ayambene apo. Buku 1 Yohane muwerenga mavesi 5 aja ati newspaper, werenga majambo mamaliza. Kenako mwambo kuwerenga vesi limodzi malipanga study vesi limodzi. Sikumanga study na vesi ana amene mukwaziwa limodzi mukamaliza. Kenako mwambo kulengalira mavesi aja limodzi. Kulengalira mavesi ni moyo wanga zokhabwa vesi bwa right. Mukathamepo kenako mupemphereni nokha, ubwerani Mulungu, mupempherenso azibale anu, mupempherenso anthu ena atatu amene si anzanu, mwina adani anu,
mufuna muziwe Yesu Khristu. Mukapitiriza kupemphera nthenda ta muziwe Yesu Khristu, muzachimachitika nchani moyo wanu umamva kuona kukula muzimu. Ndipo mukapitiriza kupemphera chimachitika nchitano, Mulungu amakuwuzani zoti mupemphere makamaka mukuwerenga mawu. Ndipo ubale umene uyamba kukula kufika kuti simuzafuna sokusiya utani pemphera. So pali masiku 10 opemphera amene ndimawapasa anthu amene akuvutika ndi zinthu zawo zimwe. Ndakhala ndikauzapo panayi sikana ake amangolota munthu agona naye mpaka kubala naye mwana ku malotoko, ndi amaloto amuyisa mwana, ndi mbali imene amayamisa mwana ku maloto amava kupereka thupi nene mbali imene ya thupi masana. Kuya kuti chibwezi yake chinatha moyo wake wonse ndikutheratu. Nena muzatene ambe tendezo fika imenezo zonse zinathira pati pompo. Manenso nkulina ake anali mavuto achuma. Anthu anabwera kwa yeye zabwereka mamiliyoni. Ndiye anthu aja samabweze. Ndiye pona ta anthu ali ndalama anapita kwa wina ukabwereka ndalama kumeneko. Ndeze njero zono angongo yake amafuna ndalama zawo. Iye amene anthu angongoza safuna ta ampasi. Fika kuti anthu anyala ati bwera uzatenga chine nyumba mwake. Namba emphera masiku awa. Masiku tena sanathe anthu amene anatenga ndalama zake wonse anabweza pakamozi. Atenga ndalama zakubweza kwa ngolo wake ndikamaso business yamphamvu. Pali maumboni ambiri amene ndingafotokoze. Panayi amene yake mwana amaphunzira ufiti. Namapemphera awa. Sizije zinathira pati pompo. Pali maumboni ambiri mwafera nthawi ndingotchula ateniwa. Anthu ambiri kuti masiku 10 amenewa ndi apadera ifo chani. Ifo chino masiku 10 ndingophunzitsaneni moyo wa Chikhristu basi. Mwana anthu kauzana atino ta moyo wa Chikhristu ndi usamva. So naipangati brand la ni masiku 10 achani akupemphera. Tikakhala masiku 10 akupemphera tiona natino ukamaliza masiku 10 osumapitiriza moyo wako wa Chikhristu. Makhala yamba moyo wachani wa Chikhristu. So tiyende amene kuna kuti masiku 10 akupemphera kwa munthu amene akuvutika kandi pornography, kandi masturbation, kandi addiction inayese kandi mowa, kandi za homosexuality, right? Tingathana naye bwanji. Choyambirira 1 afunika achose zotchinga. Aroma 1:30 mpaka 32 natino akazitape osinjirira akumuda Mulungu achipongwe ozitama amatukutuku omvama zoyipa osamvera akulu awo opanda nzeru osasunga mapangano opanda chikondi chachibadiro opanda fundo. 2 amene ngakhale adziwa kuweruza kwake kwa Mulungu kuti iwo amene achita zotere ayenera imfa azita iwo okha ndiponso avomeza iwo akuzichita. So tikuthaona apa kuti atino anthu amene achita zimene zanena chani imfa tchimo pachamba bwani chani ndi imfa. Koma osati anthu okha amene azichita zimene komanso anthu amene akuvomeza nawo. Zonse zafotokoza apapazi Aroma chapter 1 titazipeza m'mafilimu aku Hollywood, right? Tazipeza m'mafilimu achi Nigeria, tazipeza m'mafilimu achi Korea. Tonatu munthu ali ndi mkazi wake, koma munthu ina akupanga chibwezi ndi mkazi wake wefiru kuona la ameneyo alande chibwezicho basi. Munthu amphera mwana wake kena kufilimu iseja apanga revenge akupha anthu ambiri. Makamaka azibambo amonda kuonera mafilimu otino anthu ake ndi ma lesbians akukisana cha zimene azibambo amene amakonda kuonera. So zinthu zili tchimo iwe ngati kuvomerezana nazo kuonera nawenso kuyenera chani imfa. So choyambirira chimene ndimawuza chinano chosani mafilimu onse onyasa nyumbamo, chosani nyimbo zonse zachikunja, nyimbo zonse zachikunja, mafilimu zichoseni, magazini olaula cha zichoseni mu foni mwanu, mu PC yanu nyumbamo, zichoseni pa mene ino muli. Anthu amakhalina ali ma roommates awo chabwino ngati muli college muli ndi roommate zake zimenezo mwene bwala ndi mbali yanu mukonze muchosa zinthu zonse zotchinga zimene mabwesa yani tchimo nomwana, right? Jose zonsezo chinaso chinatino machidi 6 verse ya no koma muthange mwafuna ufumu wake ndi chilungamo chake ndipo zonse zimenezo zaonjezera kwa inu. Chinthu choyambira chimene chofunika kwambiri ndicho kufuna kwambiri ufumu wake kwa Mulungu. Anthu ambiri amabwera kwa Mulungu chifukwa afuna china chake. Mechocho chikangoti chatheka basi asiya kuti kupemphera. Koma iniyo mukhale mukufunisisa muli ndi njala yofuna Mulungu mu moyo wanu. Icho chikhale namba 1 moyo wanu. Mufunika mukhale ndi njala yodziwana ndi Mulungu. Masalimo 42 verse 1 ndithu ano mtima
So akamazona no Masalimo 42 verse 1, monga nswala ipuma wefuwefu kukhumba msinje, motero moyo wanga upuma wefuwefu kukhumba inu Mulungu. 2, moyo wanga uli ndi ludzu la kwa Mulungu wa moyo, ndikadze liti kukaoneka pamaso pa Mulungu. So tikamona mwene muna vesi amene akutoza ife moyo wathu ukhale ukufunisisa moyo wandana, tizikhala ndi ludzu lokumana ndi Mulungu, osati mmene apemphera masana mamawa ndeti masana ja napemphera kai mamawa, right? Tizikhala ndi ludzu ukumana ndi Mulungu. Ndipo pana mayena ake titayamba kucheza nawo za mawu Mulungu, tamangana ma Bible study, anayamba kunduza kuti amwe kodi ndino bwino tezina tikakhala kuntchito basa lokuchiza zinkhani zawo, ndimachokako ndipita kutoileri kuja ndikakhala ndikanawa upemphera kutoileri kuja, ine ndi bwino ndili inu zimukupakaza zimene feti mazifunda zimezo zokani. So ndikuthauza nawo no mufunika mukhale njala ya Mulungu. 1, mukakhala basi munjeneni maonda otene, ndikakhala basi maonda kuika ma earphones napanga download Bible liji neni makhala novesera ma chapter la Bible, ngati sinovesera chapter ya Bible ndeni ndimanga download buku la Chikhristu ndizilivesera, kapena ndiyika instrument ya classical music imakhala ngati ma instruments chabe, right? Kenako ndiziwerenga ndoti china chake chapadera. Muzikhala ndi ludzu la mene chofunika kwambiri. China ndikusala chakudya. Ahebere 11 verse 1 akuti no, koma chikhulupiriro ndicho chikhazikitso cha zinthu zoyembekezeka, chiyesero cha zinthu zosapenyeka. So zinthu zimene ife tikuziyembekezera zimakhala kuti ndi zinthu zokhazikika. Zinthu zoyembekezana zimene sitikuziona. Tikufuna Mulungu atichoserezerako lako. Tikufuna Mulungu atikhazikise personality yathu, right? Tikufuna Mulungu atichosere ife ziwanda zimene tikuziyembekeza, zimene analonjeza Mulungu. Kumene zimene tizigwira wani zola mwachani mwachikhulupiriro ndi chiyesero cha zinthu zosapenyeka. Zinthuzo zilipompo kale, Yesu anakaondirirana mpaka mapeto a nthawi, koma ife sitikumuona. Zimene zotitha kumuona ndi maso athu auzimu, zinthu zonse zosapenyeka. So zinthu zosapenyeka ndi zimene zilipo kale, koma ife sitikutha kuzizindikira izo. Zinthu zoyembekezera ndi zimene zili nkudza koma zolonjezedwa kwa ife. So kuti usala kudya nkufunikira kutani. Mateyu 9 verse 4 no, momwe anadza kwa iye ophunzira ake a Yohane nati, chifukwa ninji ife ndi Afarisi tisala kudya kawiri ophunzira anu sasala. So Yesu ophunzira ake samasala chakudya. 15 ndipo Yesu anati kwa iwo, nanga anyamata a nyumba ya ukwati angathe kulira kodi nthawi imene mkwati akhala nawo? Koma idzafika masiku pamene mkwati adzachosedwa kwa iwo, ndipo pomwepo azasala kudya. Mwanjitana Yesu Khristu pamene anali pakati pawo, anthu aja samafunika kusala. Chifukwa chani? Panena kuti samafunika chani? Chikhulupiriro chambiri. Fani Yesu Khristu amamuona, Yesu Khristu anali apo pamodzi ndi iwo. Pamene Yesu Khristu wachoka, wauzana nanu sindikusiyana masiye, ndidza kwa inu. Yesu Khristu amene ali nawo kudzera mwa mzimu wake. Koma sakupenyeka pamene anthu afunika asale kuti chikhulupiriro chawo chitani chikule, akhale ndi chiyesero cha zinthu zosapenyeka. So tikamasala chakudya timakhala tungofuna tuno tichotsa zinthu zimene zili zofunikira kwambiri, monga ngati kudya zili zofunika kwambiri kumuntu, kuti tikhale ndi chinthu chofunikitsitsa kwambiri, ndicho moyo wosatha chakudya cha uzimu. Khale pamodzi ndi Yesu. Kusala chakudya chimangothandiza tuno tipange focus kwambiri pa Yesu Khristu. Ine ndikamasala chakudya ndimaonda kumwa madzi. Why? Sinofuna kuti munthu wanga uzipetenga, ndifuna ndizipemphera pandimbikizane ndi Mulungu. Ndi bwino kusala chakudya pa tsiku limene uzati sukhala busy kwambiri, tsiku limene tutakhale free. Kusala kwakudya kumathandiza. Mutakhala mfuna msala chakudya masiku atatu, imenenso kukhala ndi kauchi kumangodya kuti at least munthu usamapweteka ndi kumamwa madzi. Ine ndikamasala chakudya 3 days ndimapanga choncho, koma ikakhala no ni masiku atatu ka 4 ndeti ndizingumwa madzi chabe. So izo zimathandiza. So tifunika sitikhaso ndi nthawi yozunikira ife tokha, self examination. Masalimo 26 anati no, mundiyesere Yehova ndipo mundisunthe, yeresani impso zanga ndi mtima wanga. So self examination ni tsiku ndi tsiku timaona
tsiku lathu lilenda bwanji, right? Kulumikizana ndi mulungu pa nthawi amene mama analipo timapempha Mulungu atisogoze, pa nthawi yakumadzulo kukhala nayo ndi nthawi kuti kodi Ambuye ndalumikizana ndi anthu angati tsiku lero, koma ndalekana ndi anthu angati tsiku lero, kodi lero ndayankhula ndi anthu za inu, right? Komanso kamba kuona nawo tuno mene ndayendera lero naonesera Yesu kamene sinaonesere Yesu. Kodi ndi maopportunities ati amene Mulungu anandipasa, kodi ndi anthu ati amene ndakumana nawo lero ndakhale ndakaonesera Yesu. Sizofunika kuziunikira kodi ndalephera pati, kodi ndaphonya pati. Tere munthu amene ali ndi chilakolako cha Mulungu afunika ziziunikira mu tsiku lotino mawa angayende bwanji. Self examination. Solitude ndiofunikira kwambiri. Munthu pamene kupemphera mafunika akhale malo achite kodi ati matchula tino mawa tsiku lisanayambe ukhale ndi nthawi yapemphera. Foti pa nthawi ya mawa chamma 4 anthu amene akhala ali mtulo, anthu ambiri amene ali maledi amakhala ndi ozima. Nthawi amene ungalumikizane mwapadera ndi nani? Ndi Mulungu. Komanso tiye tiwerengeni Luka 6:12. Ndipo kunali masiku awa iye anatuluka nanka ku phiri kukapemphera, nachezera usiku wonse kupemphera kwa Mulungu. So kodi nchifukwa chani Yesu Khristu amapita ku phiri kukapemphera? Kodi chinthu chapadera kwambiri kuti kakupemphera ku phiri? Kodi Mulungu amapezeka ku phiri? Nkhani nayo ndiona kuti ku phiri kumakhala chani? Kumakhala chete. Yesu Khristu akakhala pomwe alipo chigulu chonse chimampeza pati pompo, ndi amafunika anyamuke mamawa kapena usiku akachezere kuchani? Kupemphera. Akachoka kumeneko nthawi amabwera kuchigulu. So inu ndine titapezate phiri silili pafupi ndi ife, matipeze malo achete kapena nthawi zachete kulumikizana ndani? Ndi Mulungu wathu. Marko 1:35 ati yani, ndipo mmawa mwake anauka usiku natuluka namuka kuchipululu napemphera kumeneko. So nthawi zina samapita ku phiri exactly, mapita kuchipululu. Chipululu ndi kumene kulibe anthu, right? So Yesu Khristu amauka mamawa kupemphera kapena amakhala ndi night of prayer. Pezi machitika mu nthawi tuno tilipe. Chinanso chimene ndinganene chinanu pamene munthu kupfa kupemphera ngati umangonera mafilimu, umangonera nyimbo. Pamene nthawi afuna kupemphera zimene zimene zimamanga phokoso kwambiri katikati mwa moyo wathu. Timakanika kumva mawu a Mulungu pamene atiyankhulisa ife. Tifuna tichotse zinthu zimene zimabweretsa phokoso la chikunja katikati mwa moyo wathu. Sizifuna tizichotse, right? So tikaona muno bwino nayika masiku 10 akupemphera, nayika zinthu zochitika masiku 10 amenewa kwa munthu amene akufunisisa kulumikizana ndi Mulungu. So ndakamba kale masiku 10 akupemphera awa akusokozedwa ndi izi: solitude, mwenako mapemphera nthawi zachete, mazunikira tsiku ndi tsiku, kusala chakudya, right? Mazokhala ndi njala ndi Mulungu njosa zotchinga. So zimene zitikupanga masiku ati amenewa. So tsiku loyambirira masiku 10 amene masiku akusala chakudya, ngati munthu ali ndi vuto la nthenda yoti no sangathe kusala chakudya chabwino atangokhala kumadya chakudya chinayo chocheperako, koma ndithu akhala olumikizana ndinu. So choyambirira chimene tifuna tipange, titawerenga machitidwe Yesaya 59:2, tawerenganso machitidwe 17:30. Mane niwerenga tikaona mavesi atatu ndi 101:9. Mavesi atatu ndi mavesi a kulapa machimo. Tsiku loyamba munthu akufunika alape machimo. Yesaya 59:3 no, koma zoyipa zanu zakulekanitsa inu ndi Mulungu wanu, ndipo machimo anu abisa nkhope yake kwa inu kuti iye sakumva. So tikamakamba za chimenechi, ukapanga tchimo umazilekanitsa iwe yekha ndi nani? Ndi Mulungu. Kufika ndatuno Mulungu iye samamva mapemphero ako. Chochitika nchani? Chochitika chinano pali chinthu chotchinga chinene chani? Tchimo. Tchimo linachotsedwa kudzera mwa ndani? Mwa Yesu Khristu. Tonse tikuzera kwa Mulungu kudzera mwa ndani? Mwa Yesu Khristu. Machimo ndi amene analekanitsa. Adamu ndi Hava atachimwa, Mulungu ndi amene anabwera zamfuna munthu, munthu amaopa, munthu anathawa. So tikufunika tizindikira tchimo ndi chinthu choopsa. Tifuna tilape tchimo lathu msiku limeneli. 101:9 ndi 10 atuno, ngati tivomereza machimo athu ali okhulupirika ndi olungama iye kuti atikhululukire machimo athu ndi kutisambitsa kutichotsera chosalungama chilichonse. Tikanena kuti sitidachimwa timuyesa iye wonama
ndipo mawu ake sakhala mwa ife. Apa kutiwuziratu nawo kuti tifuna tilape machimo athu. Pali nthawi zina munamva uthenga wa Mulungu koma munanyalanyaza ndipo inu munayiwala. Chimene chija chimapha moyo wanu wauzimu. Mwadabwati moyo wauzimu amene sukukwera unkhapo momwepo chikuchitika nchani? Unanyalanyaza mawu andani a Mulungu utazuzulidwa mpaka nthawi iwe unanyozera mawu aja. Kumaona ngati achifano anyozera mawu aja asinthira mawu aja ndi omwewo. Ufunika ulape ndithu machititsidwe mpezere nthawi yakusadziwa tsono Mulungu analekerera. Koma tsopano ali kulamulira anthu onse atembereke mtima. So mu nthawi yakusadziwa Mulungu analekerera. Umaona pamene munthu adziwa ufunika ulape. Kulapa ndi kuti yani? Kulapa ndi kuvomereza lero walakwisa ndi kusiya tchimolo. Ngati wabwereka ndalama uvomereze kuti ineyo ndine olakwa. Ndikupanga chisankho kuti ineyo ndalama ndibweza. Koma nduze ndalama yachuluka sindingabweze pakamodzi. Ndibweza ono. Mwanga chisankho tino ndalama ija mwanjinayenso utani ubweze. Ngati unaba chinthu ukachitani ukachibweza. Kulapa ndi kuvomereza chinthu ndi kuchisiya. Ngati wakwatira mkazi wa mwini wake, mwamuna wa mwini wake, kulapa ndi kunena apa pandalakwisa ndikutani ndikusiya tchimo. Ngati ukupanga pornography, kulapa ndionata Ambuye ndikuvomereza kuti ndikupanga Ambuye ndikhululukire. Ngati upanga zachiwerewere ndikuvomereza Ambuye ndikupanga zachiwerewere ndikhululukireni ndikusiya. Amene atipasa mphamvu kuti tisiyeni nani? Ambuye yemweyo. So tsiku lamba tikupemphera kuti tikulapa basi. Ma devotions athu mene tikungupemphera ndikutani ndikulapa basi. Tsiku lachiwiri. Tsiku lachiwiri chimene tikupanga tikupemphera kungothokoza. Afilipi 4:6 atuno musedere nkhawa konse komatu muzonse ndi pemphero ndi pembedzero pamodzi ndi chiyamiko zopempha zanu zidziwike kwa Mulungu. So tsiku lachi number 2 tikungothokoza Mulungu pa zabwino zonse zimene andachita kuyambira tsiku limene nabada kufika nthawi imene timbo. Kuthokoza ati banja labwino, kuthokoza azinzathu, kuthokoza ati pasa maphunziro abwino, kuthokoza yadya chimene taja, kuthokoza zovala, kuthokoza mdziko, kuthokoza chilichonse thanzi limene Mulungu atipasa. Tsiku limene sitikupempha kena kaliko situngotani kungothokoza. Ahebere 13:15 no kotero mwa iye tipereke chipereko nsembe yakuyamika Mulungu ndi chipatso cha milomo yovomereza dzina lake. So tipereka nsembe yachivomerezo dzina tungothokoza Mulungu chabe. Tsiku lachi number 3 tikupemphera mzimu wa Mulungu ukhazikike katikati mwa moyo wathu. Luka 11:3:13 atuno potero ngati inu okhala oyipa mudziwa kupatsa ana anu mphatso zabwino kuposa kuti nanga Atate wanu wakumwamba adzapasa mzimu woyera kwa iwo akupempha iye. So tikufunika tikhale ndithu tikupempha za mzimu wa Mulungu katikati mwa moyo wathu. Tikufunika tipemphe chimene chichi kwambiri. Tsiku lamba 3. Tsiku lamba 4 kupemphera chinthu china. Agalatiya 5:22 atuno koma chipatso cha mzimu ndicho chikondi, chimwemwe, mtendere, kuleza mtima, chifundo, kukoma mtima, chikhulupiriro. 23 chifatso, chiletso, pokana zimene zipalibe lamulo. 24 koma iwo a Khristu Yesu anapachika thupi ndi zokhumba zake ndi zilakolako zake. 25 ngati tili ndi moyo ndi mzimu ndi mzimunso tiyende. So amene ali mwa Khristu Yesu zilakolako za thupi zawo kaya za homosexuality, zachiwiriwiri, za ufiti, za satanism ndi chani zonse zanazipachika mwandani mwa Yesu Khristu. Silifunika tizopa munthu atiloza ayi ngakopa satani ngakopa ndani ayi kopa akuba ayi. Ngati mwa Khristu Yesu muli ndi chipatso cha moyo wake. Tikamakamba za moyo wina alosoma kutusa zipatso zake. Tikaona munthu akuba amene ali moyo oyipa ali mzimu oyipa, munthu amene ali mzimu wa Mulungu amakhalanso ndi zipatso zachani za mzimu wa Mulungu. So khalidwe la Mulungu lifuna lembe kuonekera mwa ife. Lifuna pemphera mbuyi chonde muthandizeni ndikaonese zipatso za mzimu woyera. So masiku tena amene tikupemphera mama devotions aja zachosizotchinga masiku nense lima zimene tikupemphera. And tsiku nense tikuonesana kuno timuzeni Mulungu morning worship. So tsiku lachi number 4 ndadusa tipita tsiku lachi number 5 mpaka na 10 tipemphera zomwezo. Tsiku lachi number 5 mpaka 10 20 verse 3 mpaka 5 anato
pakuti pakuyendayenda nthupi sitichita nkhondo monga mwathupi, pakuti zida za nkhondo yathu sizili zathupi koma zamphamvu mwa Mulungu zakupasula malinga. 5 ndikugwetsa m'matsutsano ndi chokweza chonse chimene chizikweza pokana chiwirikizo ya Mulungu, ndikugonjetsa ganizo lonse lakumvera kwa Khristu. So tikamakamba za zida zathu za nkhondo sizili zathupi ayi, zida zathu za nkhondo ndi zauzimu, ndipo zimagwetsa ganizo lina lililonse limazikweza pa chiwirikizo cha Mulungu, ndikupanga malingaliro onse akagonjere kwa ndani? Kwa Khristu Yesu. Zechariah 4:6 amene anayankha ananena kwa ine ndikuti, awa ndi mawu a Yehova kwa Zerubabeli, ndi khamu la nkhondo ndi khamu la nkhondo ayi, ndi mphamvu ayi, koma ni mzimu wanga ati Yehova amakamu, pozera mwa mzimu wake yekha, mzimu wa Mulungu tisawatani kagonje. So sio namba 5 mpaka na 10 ndende tumphera Mulungu atipulumutse, atipulumutse ife ka homosexuality, atipulumutse ife ku mizimu yoyipa, atipulumutse ife ku zilakolako zathupi, atipulumutse ife kuchita chonse chimene tingaone onatu tifuna Mulungu atipulumutse. Kati kupemphera kumasuli umamva kweze kwa Mulungu wati kupemphera mbuyo chonde chichosereni ine kuchikayiko, right? Efeso 6:10 mpaka 12 atino chani yotsatira tadzilimbana mwa Ambuye ndi kulimba kwa mphamvu yake. 11 tavalani zida zonse za Mulungu kuti mudzakhoze kuchilimira kukana manjira ajerekezi. 12 chifukwa kuti kulimbana kwathu silimbana nawo mwazi ndi thupi, koma nawo maukulu ndi malamuliro ndi akuchita zolimbana a dziko lapansi, a mdima uno ndi a uzimu chepa mzakumwamba. So sitikulimbana ndi thupi niwa, sikulimbana ndi anthu, timakulimbana ndi maukulu ndi maudindo akulu azoyipa za mwamba, tikulimbana ndi Satana ndi ziwanda zake. Chinthu china chimene ndimafuna ndikuze ndinano masiku tena amene atatha tifunika tilowe mu service board, tifunika tilowe ndithu mutumikira ndani? Mulungu. Mateyu 10:20 atono pakuti kumene kuli awiri kapena atatu asonkhana dzina langa ndili komweko pakati pawo. Pamene mutumikira Mulungu mwasonkhana awiri atatu mukatumikira door to door, kamufuna upange Bible study, Yesu Khristu amakhala ali pati alipompo. Tifunika tilowe mu service ya Mulungu. Ifano tikapita mu service ya Mulungu pamene timafana kukoma kwenikweni potumikira ndani? Mulungu wathu. Ahebere 10:25 asaleke kusonkhana kwathu pamodzi monga achitira ena, komatu tidandaulirane ndiko koposa monga momwe muona tsiku likuyandikira. So pamene tikuona mambeta nthawi yakuyandikira, tisasiye kukomana ndi anthu, tisasiye kupanga evangelism, tisasiye kutumikira uthenga ndani? Wa Mulungu. Mateyu 10:20 ndiko aphunzitsa asunge zinthu zonse zimene ndinakulamulirani inu, ndipo onani ine ndili pamodzi ndi inu masiku onse kufikira chimaliziro cha nthawi yapansi pano. So tifunire aphunzitsa ndani Yesu Khristu ali nawo kufikira chimaliziro chani cha nthawi yapansi pano. Tendo nemene Marko 16:15 ndipo ananena nawo, mukani ku dziko lonse lapansi, lalikirani uthenga wabwino kwa olengedwa onse. Amene akhulupirira adabatizidwa adzapulumutsidwa, koma amene sakhulupirira adzalangidwa. Pamenepo Ambuye Yesu atatha kulankhula nawo analandidwa kumwamba nakhala pa dzanja lamanja la Mulungu. 20 ndipo anatuluka nalalikira ponseponse, ndipo Ambuye anachita nawo pamodzi, nasimikiza mawu ndi zizindikiro zakutsutsapo. Amen. So ndonati Yesu Khristu anamaliza nazatakwako mupite mukalalike kwa anthu onse, mupite basi mukalalike. Pamene Yesu Khristu anakwera kumwamba ndi kusowa, koma kuti pamene anatuluka kuti akalalike ati Yesu Khristu amachitira nawo pangati? Ndi Yesu Khristu amene achita nafe pamodzi. Inuyo mukuyitanidwa kuti mukhale mukuchita naye Yesu pamodzi, kandi Bible study, kupemphera anthu amene akudwala. Andikumba apanayi amayi ake amene mwana amaphunzitsa sataniki wina amatengera dere musiku kumakadya nyama, tapemphera nawo, sinakumane nawo, tapemphera nawo pamodzi. Ena chikanjano sizinandani zinatha ndi aneba amadandaulira ndi nawo zoti amayi zona mundu zaso inero. Inuyo mufunika mutani mukachitire umboni utumiki pamodzi ndi Yesu. Anayira pamene ati apa maniphunzitsa kupemphera, tipemphera nawo ndani?
amene wawo. So ndimafuna nena tuno ndi chachikulu mukaphunzira moyo wa Chikhristu wokula mu chikhulupiriro pita chikhulupiriro mufunika muzindikira tuno kuti mukule moyo wanu wauzimu muzikhala ndi mapemphero amamawa mapemphero amadzulo panokha 1 hour kaya ndi 2 hours palibe vuto komanso muzikhala ndi mapemphero ameneyo pamodzi ndi banja lanu at least 10 minutes ndilokwanira kuyimba nyimbo imodzi kaya ziwiri kugawana chapter ndeti mavesi 4 pa chapter paja ndikazukuta bwino ndikumalizisa kuti at least mupemphera modzi sakitaliki kwambiri kumalisa zikatalikisa mapemphero pamene mapemphera pa iye. So ichi ndi chapadera chimene Mulungu atipasa kuti tikagaule mzimu tikapanga zimene tazifotokozazi solitude kukhala malo achete kapena nthawi zachete zopemphera kukhala ndi nthawi yoziwunikira wekha kuti moyo wako tsiku limene layenda bwanji ndikukhala ndi nthawi yokuti tithokoze Mulungu kukhala nayo ndi nthawi yongopempha Ambuye moyo wanu ukhale bwino kukhala nayo nthawi yopemphera ndiponso izonse zimene tikupangazi ndi moyo wauzimu basi. Right? Tikachita zimene zizi ndithu ndikuwuzani tuno mukhala mukukula mu chikhulupiriro pita kuchani kulozera kuchikhulupiriro. Mulungu akakudaliseni kukhala nafe kuwerenga nafe Mulungu akutchinjirizeni ndikusungani zina izo